אָט, אָט פֿון איידע מעשׂה. And this one's very dear to me because I used to recite this from memory while pushing my baby on the swings about 4 years ago, 3 or 4 years ago. So it makes me very sentimental, very special. אָט, אָט, שטעלט מיכעלע אַ טראָט, איינעם קרום און איינעם גראָד. אָט, אָט, שטעלט מיכעלע אַ טראָט, און ער גייט שוין גוט און גראָד. און ער גייט אַליין, אַליין, פֿון דער מאַמעס גוטע אָרעמס אין דער ברייטער וועלט אַרײַן. אָט, אָט, שטעלט מיכעלע אַ טראָט, איינעם קרום און איינעם גראָד. אָט, אָט, שטעלט מיכעלע אַ טראָט, און ער גייט שוין גוט און גראָד. און ער גייט אַליין, אַליין, פֿון דער מאַמעס גוטע אָרעמס.